5 mensen. Wat onder die kracht gaat, komt onder die kracht 5 mensen. Wat een lof ontvangt. Asses kom met mij. 2. Keperada. Maruta. 3. Receive. 4. Receive. Get up. Take it. Get up. Run on my two. Fire. Take it. Felipa. Parada. Jesus now. Das ist doch ihn. Rapokosha.